Imbitado ngay-an, mga idol, hi plastic covers hiton sibil it iya pare, siyempre diri naton ngangalimtan iton regalo. Labi na kay bag-o it Spartan, diri gud mabatsi bisan kalutakan. An problema, mga idol, kay nawara kita han ira balay kun hain natutungod. Maupay na la nga may nagsumat ha aton, ada kay touchdown na kita didi ha may Barangay Lukay hiton Alang-alang, Leyte, ada kay diri maurat aton regalo. Bumunyog na la ngay-an ako kay hiton mga tawo kay maaram ako nga tikadto iton hira mananagil hiton sibil kay nagpakasapatos. Touchdown na it ira balay, video anay, san-o kita mangaon. Medyo damo it bisita ni pare. Ay, hasta yana, ginpipinamiling ko pa kun hain ini nga mananap. Ito, nagkita naman, agi, kagwapo man nimo, baga ka man ni Alden Richard. Ato kadamo an pagkaon makikita naton, agi, kay dugang la an akon kagutom dida. Gin-rotate ko na ngay-an an camera kay para makita iton mga bisita ni Padi Vergara. Ada kay salamat it im pag-imbita. Nagpipinila na ngay-an ako dinhi, mga idol, kay it akon tiyan naglilinagurok na. Ito diri naton maiwasan, ipakita naton it aton pinanguha nga sura. Ada kay didto la ako gawas piso kay mapapaso. Ada kay diretso dayon tagay, adi tubaw, adi tak mga kainom. Ada kay nagkada man pasayo hi Madi ngan hi Padi. Ada kay nagamitan gad an akon iparalit hin budo nga 100. Ada kay hingyap ko la ha iyo, Padi ngan Mari. Ada kay magmahalan kamo nga duha. Ada kay damo nga salamat ini nga iyo hatag nga souvenir. Kita, ayos gud, pare, it im tuba, kita ak naong di na madrawing.